Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, terkhusus man bandu kerina Permata i bas Klasis Kuala Langkat enda. Jumpa ka kita mulihi i bas sermon Klasis Kuala Langkat enda, i bas mbahas kerna bahan PA Permatata i bas wari Minggu enda. Sope denga sibenaken PA Permatata enda, mari radu ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Bujur melala Tuhan isehken kami man bandu, i bas keleng atendu si seh kal belinna i bas kegeluhen kami. Tuhan, i bas paksa enda, enggo ka kami ersikap guna ngorati kerna katandu i bas bahan PA Permata kami i bas minggu enda. I bas sermon enda Tuhan erkuasa kal tuhu-tuhu Kam i bas kegeluhen kami. Kam engkuasai kami si megiken katandu enda, gelah ngasup kami ngangkai sura-surandu, ras tuhu-tuhu ngasup ka kami nuriken kerna katandu enda, ras idalanken kami i bas kegeluhen kami. Bage pe Tuhan kerna kemahenNdu si isuruhNdu i bas wari si sendah guna peseh kerna katandu. Ajari ia erbelas i bas ranan-ranan si rehna i bas Kam nari Tuhan. Sampati ia alu kepentarNdu, gelah tuhu-tuhu iturikenna kebenaren si rehna i bas Kam nari. Enda Tuhan enggo sikap kami megiken katandu, ngerana dage Kam kempak kami. Alemi salah dosa kami Tuhan. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Senina dingen turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sioge Pustaka Si Badianta, si jadi bahan PA Permatata i bas minggu enda, Kata Dibata ibuat i bas Padan si Ndekah, i bas kitab 2 Kronika 20 ayatna si pesiwahken. 2 Kronika 20 ayatna si pesiwahken, bagenda Kata Dibata. Maka kune ia ndatken ukumen erkiteken dosa-dosana, umpamana perang, penakit si mehantu, ntah pe kelihen si mesangat, banci ia reh dingen tedis i lebe-lebe rumah pertoton ras i lebe-lebendu enda. Banci ia ertoto man bandu i bas paksa kesusahenna, janah nggit kam ndengkehken ras nampati ia. Terjeng jenda pengogen kerna bahan PA Permatata i bas minggu enda, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi tema i bas PA Permatata minggu enda, e mekap berseru kala sesak. Berseru kala sesak. Ntah pe erdilo man Tuhan tupung i bas kiniseran. Erdilo man Tuhan tupung i bas kiniseran. Kekelengen Tuhan, i bas kegeluhenta enda melala persoalen-persoalen geluhta. Persoalen e banci ngerehken kiniseran man banta. Si erbanca latih kal siakap ndalani kegeluhen enda. Si erbanca sesak kal siakap ndalani kegeluhen enda. Kiniseran-kiniseran e, ntah pe persoalen-persoalen geluh e, banci jadi erkiteken la seh sura-suranta. Banci jadi erkiteken si iarapken kita langa tersehi. Kiniseran e banci jadi erkiteken kita ragu akan masa depanta. Persoalen e banci jadi erkiteken la sidatken dahin si niarapken kita. Persoalen e banci jadi erkiteken la sidatken ingan kuliah si enggo siarap-arapken kita. Persoalen e banci jadi erkiteken ekonomi i bas keluarganta. Persoalen e banci jadi erkiteken hubungenta ras keluarganta la siakap mehuli, la siakap harmonis hubungenta ras orang tuata, ntah pe ras keluarganta si deban. Persoalen-persoalen e banci ka jadi erkiteken langa ka kita jumpa teman geluh. Persoalen e banci jadi erkiteken kai? Uga nge pagi kegeluhenta, kegeluhenku, ateta ku wari-wari si reh enda. Senina dingen turang si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Kai pe kebiarenta genduari enda, kai pe kiniseranta genduari enda, kai pe perbeben-perbebenta i bas jaman si genduari enda, Kata Dibata sendah ngatakenca, tetap berseru kepada Tuhan, tetap erlebuh man Tuhan, ras pindo penampat man Dibata. Erlajar kita soal erlebuh man Tuhan. Erlajar kita i bas menghadapi persoalen geluh, erlajar kita i bas PA Permatata enda arah Raja Josapat nari, Raja Jehuda. Tupung ia ngenanami kebiaren i bas ndalani kegeluhenna. Tupung ia ngenanami kebiaren i bas ngenanami kegeluhenna. Kai si ilakokenna? Kai kin kebiaren si inanami Raja Josapat enda, kebiarenna e mekap, reh musuh-musuh si megegeh, reh bangsa-bangsa si megegeh, tentera-tentera si megegeh, tentera Moab ras Amon, radu ras temanna bangsa Meun, reh ia guna nerang bangsa Yehuda, reh ia guna mengalahken Raja Josapat. La sada bangsa ngenca ngelawan Raja Josapat enda. La sada bangsa ngenca ngelawan Yehuda enda. Tapi lit telu bangsa si ngelawan Yehuda enda. Begi berita, reh bangsa si deban nerang ia. Mbiar kal tuhu-tuhu Raja Josapat. Tapi i bas kebiarenna e, kai si ilakokenna? I bas kebiarenna e, kai si ilakokenna? E mekap erlebuh ia man Dibata, berseru kepada Tuhan, mindo penampat ia man Dibata. Kai bukti si ilakokenna tanda ia mindo penampat man Dibata? Endam si man oratenta i bas bahan PA Permatata i bas wari si sendah. Adi sinanda i bas ogenta, si ilakoken Raja Josapat tupung mbiar kal ia. Si pertama e mekap, ertoto ia man Tuhan. Ertoto ia man Tuhan. I bas kebiarenna labo itadingkenna Tuhan. I bas kebiarenna mis idaramina Tuhan. Bukti daramina Tuhan e, mis ia erpuasa, ertoto ras kalak i bas negeri e. Janah la ia ngenca ertoto ras erpuasa, janah iajukna ka kalak si deban, bangsa-bangsana i bas negeri e, guna ertoto ras erpuasa man Dibata. Arah ertoto ras erpuasa e ngatakenca maka Josapat aminna pe ia sekalak raja, igejap Josapat maka labo ia megegeh, maka labo bangsa e megegeh, adi la kin isampati Tuhan kegeluhenna. I bas ia ertoto e, e nandaken maka nggit ia ipimpin Tuhan i bas menghadapi kebiaren-kebiarenna. E maka, i bas ia erpengarapen man Tuhan, isampati Tuhan bangsa Yehuda e, erbanca banci ia jadi pemenang i bas naluken bangsa-bangsa si deban. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan. Permata-permata si ikelengi Tuhanta. Mari siperdiateken i bas kegeluhenta. Tupung reh kebiaren, tupung mbiar kita, tupung aru ateta menghadapi kegeluhenta enda. Enggo nge kita bagi Raja Josapat enda? Mis nge si darami Tuhan, ntah kita nadingken Tuhan? Kalak si mis ndarami Tuhan, labo gegehna iandalkenna, labo kebeluhenna iandalkenna. Tapi si iandalkenna e mekap gegeh si rehna i bas Tuhan nari. E maka tupung reh kebiarenna, mis ia ertoto man Dibata. Mis ia mindo penampat man Dibata. E maka kai si idatken Josapat? Idatna kemenangen erkiteken iandalkenna Tuhan. Idatna kemenangen erkiteken kai? Gegeh Tuhan tuhu-tuhu ibahanna jadi gegehna. I bas ia erpengarapen man Tuhan e, igejapkenna tuhu-tuhu. Labo ia megegeh adi la kin Tuhan nampati ia. E maka mari erlajar kita. Kai pe si inanami kita, tetap darami Tuhan. Tetap ertoto, erpengendes man Tuhan. Ras tek kita, maka Tuhan e pasti nampati kita, asal siandalken gegeh si rehna i bas Dibata nari. Kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Uga maka Josapat enda yakin kal ia nandangi penampat Tuhan e. Kenca ia ertoto, yakin kal ia maka Tuhan e pasti nampati ia. Yakin ia man Tuhan erkiteken kai? Erkiteken ietehna maka Dibata e erkuasa nandangi kerina jelma. Erkuasa nandangi kerina situasi i bas kegeluhen enda. Josapat yakin kal ia nandangi Tuhan erkiteken igejapna Dibata si mbelinna kuasana. Dibata ngasup engkuasai bangsa-bangsa si reh ndai. Dibata gegehen asangken bangsa-bangsa si reh ndai. E maka adi erkuasa Dibata, pasti talu bangsa si deban ndai. Selain e, Josapat tek maka Dibata erkuasa i bas kerina situasi. Situasi kebiaren kal pe si terjadi e, yakin kal Josapat, Tuhan ngasup mengubah situasi kebiaren e jadi ketenangen, erkiteken mbelin kal kapken kuasa si rehna i bas Dibata nari. Senina dingen turang si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Engkai maka Josapat yakin kal nandangi penampat Tuhan? Si peduaken erkiteken Dibata enggo ncidahken kesetianNa man anak-anakNa si erlebuh man baNa. Nai-nai nari Tuhan enggo nampati bangsaNa. Nai-nai nari enggo idah Josapat, Dibata la pernah nadingken kalak si erlebuh man baNa. Nai-nai nari genduari seh rasa lalap, yakin kal Josapat enda maka Dibata setia engkelengi anak-anakNa si erlebuh man baNa. E maka yakin kal ia, Tuhan pasti nampati ia ras nampati bangsana. Selanjutna si peteluken, uga maka yakin kal Josapat enda nandangi penampat Tuhan? Erkiteken igejap Josapat, pasti ia megegeh. Erkiteken Tuhan si megegeh e nampati. Erkiteken Josapat nggejapken ia la megegeh adi la isampati Tuhan. Tapi adi enggo isampati Tuhan, pasti ia banci jadi kalak si megegeh. E maka ingetna, Tuhan e kap ulu gegehna, Tuhan e kap erbahanca ia tersampat. Selanjutna, uga maka yakin kal Josapat maka Tuhan e pasti nampati ia? Erkiteken ingetna padan Dibata. Padan Dibata tetap engkelengi anak-anakNa si erlebuh man Dibata. Padan Dibata serasa lalap nampati ras mekuah atena nandangi kita anak-anakNa si erlebuh man baNa. Selanjutna ka, engkai maka yakin kal Josapat? Erkiteken enggo gejapkenna, erkiteken tek kal ia, Dibata hadir i bas bangsa Yehuda. Dibata hadir i tengah-tengah kegeluhenna. E maka adi enggo hadir Dibata i bas kegeluhenta, pasti Ia nampati kegeluhenta. Senina dingen turang si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Keyakinan Josapat la sia-sia. Keyakinan Josapat nandangi Dibata e la sia-sia. Kai si terjadi? Kemenangen e tuhu-tuhu idatkenna, erkiteken tek kal ia nandangi penampat Dibata. E maka jelas kal i bas Pustaka Si Badia, iturikenna i bas 2 Kronika 20 ayat 15, i je ikatakenna, "Si erperang e labo kami, tapi Tuhan nge si erperang e ngelawan bangsa-bangsa si deban. Labo ban gegeh kami makana talu bangsa si deban e, tapi erkiteken Tuhan si erperang melawan bangsa e." E maka kekelengen Tuhan, kai kal gia si jadi genduari enda man banta? Tupung reh pe kebiaren, tupung reh pe perang, tupung reh pe pinakit si mehantu, tupung reh pe kelihen si mesangat, tetap tenang Josapat enda me bage, tetap tenang ia. La ia mbiar, erkiteken Tuhan pasti ndengkehken kalak si mindo penampat, ras Tuhan pasti nampati ia. E maka senina dingen turang si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, erlajar i bas Josapat, i bas ngalaken persoalen-persoalen geluh. Kai pe si terjadi, pinakit si mesangat, kelihen si mesangat, kebiaren si mesangat, ntah kai kal gia genduari si jadi kebiarenta, keraguanta nandangi masa depanta, keraguanta nandangi wari-wari si idalani kita. Ingetlah, Tuhan enggo bersedia nampati kita. Tuhan enggo mereken kemenangen-kemenangen man banta. E maka erlajar kita i bas wari si sendah. Adi ateta kin ndatken kemenangen, adi ateta kin ndatken penampat i bas Dibata nari, dahi Tuhan, rembakken dirita ras Tuhan. Bahan gegeh Tuhan jadi gegehta, ula kehebatenta, ula gegehta. Erkiteken gegehta terbatas, keterbatasenta lit i bas gegehta, kehebatenta terbatas. Tapi gegeh Tuhan e la lit batasna, Ia me si meganjangna kuasana. E maka, mari erlajar kita i bas wari si sendah, i bas kegeluhenta. Bukti kita ngataken maka kita megegeh adi ras Tuhan. Kai pe si terjadi tetap rembak ras Tuhan. Darami Tuhan i bas kegeluhen enda. Kenca si darami Tuhan, pake gegeh Tuhan i bas ndalani kegeluhenta. Ingetlah, Dibata rasa lalap nampati kita. Ingetlah, keleng ate Dibata rasa lalap man banta. Janah ingetlah, adi gegeh Tuhan si bahan jadi gegehta, tetap kita pasti jadi pemenang. E maka, andalken Tuhan i bas ndalani kegeluhen enda. Tetap erlebuh man Tuhan. Kalak si tetap erlebuh man Tuhan, pasti isampati Tuhan kegeluhenna. E maka, mari kita kerina permata si ikelengi Tuhan. Ula andalken doni enda, tapi andalken gegeh Dibata si nampati kita. Adi ras Dibata kita, masa depanta pasti mehuli. Adi ras Dibata kita, kebiarenta kerina salih jadi ketenangen. Adi ras Dibata kita, ras yakin kal kita nandangi Dibata, Yakinlah, Tuhan pasti nampati kita ras mereken kemenangen man banta anak-anakNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas Kata Dibata si enggo iorati kami i bas wari si sendah. Sampati kal kami, Tuhan, i bas ndalanken KataNdu enda. Enda dage toto kami, Tuhan, alemindu salah dosa kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin.